السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة تعلم مستفيد مع أم ندى، مرحبا بكم في درس جديد، درس ديال الغرامير بعنوان لا فراز اللي كنقولوا لها باللغة العربية هي الجملة. وهذا الدرس غادي نحاولوا نقدموه انا والبنيته ديالي ندى. يعني لا فراز est un groupe de mots qui forment un son complet. شنو كتعني ان الجمله؟ يعني هي مجموعه ديال الكلمات. est un groupe de mots qui forme un son complet، يعني اللي كتكون واحد المعنى متكامل، يعني باش كونا واحد الجمله مفيده. نحاولوا نكملوا. elle commence toujours par une lettre majuscule، يعني هاد الجمله هذه دائما كتبدا toujours commence par une lettre majuscule، يعني دائما كتبدا بواحد لا lettre majuscule اللي هو الحرف الكبير. elle se termine par quoi Nada? Se termine par un point et un point d'interrogation ou bien un point d'exclamation. يعني هاد الجمله هذا قلنا commence toujours par une lettre majuscule et se termine par un point، يعني كتنتهي في الاخر ديالها يا اما كتنتهي بان بوين اللي هي نقطه او بيان ان بوين دانتيروغاسيون اللي هي علامه استفهام او بيان ان بوين ديكسكلاماسيون اللي علامه التعجب. داكوغ، قلنا الجمله هي مجموعه ديال الكلمات اللي كتكون واحد المعنى متكامل، كتعطينا واحد الجمله مفيده. و commence toujours par une lettre majuscule. il se termine par un point d'interrogation ou un point d'exclamation. عندنا des exemples هنايا. عندنا la civilisation marocaine est riche. Regardez bien. Qu'est-ce que vous remarquez? عندنا هنايا la phrase الأولى commence par، كما قلنا في القاعدة commence par quoi Nada? Elle commence par un lettre majuscule. الحرف كبير. et se termine à la fin par un point. Un point. D'accord? قلنا la civilisation marocaine est riche، يعني الحضارة المغربية ثرية. D'accord? عندنا هنايا la civilisation marocaine est-elle riche? Elle commence par une lettre majuscule et elle se termine par un point d'interrogation. D'accord? هنا بدات بحرف كبير une lettre majuscule et se termine à la fin par un point d'interrogation نادا بعلامة استفهام. يعني la civilisation marocaine est riche. On pose des questions. D'accord? عندنا que la civilisation marocaine est riche، يعني هنايا la même chose. Elle commence par un lettre majuscule. Bravo. Et se termine par un point d'exclamation. Bravo Nada. عندنا هنايا des exercices، يلا تبعوا معايا مزيان من الأول للآخر. عندنا هنايا في la question j'indique le nombre de phrases dans le texte suivant. يعني عندنا هنايا نحاولوا نميزوا شحال ديال عدد الجمل اللي عندي في لو تكست. داكوغ، عندي هنايا نقرا عليكم لو تكست. je suis de la région de Fès-Meknès. Ces deux villes abritent beaucoup de monuments historiques. Elles sont connues aussi pour l'artisanat et la musique. Qu'est-ce que vous remarquez Nada? Commence. Elle commence la première phrase par. La première phrase, elle commence par lettre majuscule. Un lettre majuscule. Et se termine par un point. يعني غادي نحاولوا نحسبوا شحال عندنا ديال لي فراز هنايا. Regardez bien. Voilà la première phrase. Commence par une lettre majuscule et se termine par un point. يعني je suis de la région de Fès-Meknès. هذه هي la première phrase. صافي سالات un point. عندي هنايا يعني بدات جمله اخرى ان اوتر فراز، يعني بدات لاتر ماجيسكول اللي هو اس ياك سي دو فيل. داكوغ، يعني بدات بالحرف الكبير سي لا لاتر سي et se termine à la fin par aussi par un point.
ces deux villes abritent beaucoup de monuments historiques. المآثر العمرانية. Elles sont connues معروفة aussi معروفة كذلك pour l'artisanat ياك l'artisanat بالصناعة بالحرف et la musique وبالموسيقى. D'accord, عندنا la première phrase se termine par un point. عندي ces deux villes abritent beaucoup de monuments historiques. هذه la deuxième phrase se termine par un point. Il شنو لاحظنا هنايا عساني un lettre majuscule. حرف كبير. Elles sont connues aussi pour l'artisanat et la musique. يعني هي هذه la troisième phrase. Combien y a-t-il ici Nada? Il y a le journal, il y a des phrases. Il y en a 3. Trois phrases. Bravo. عندي la deuxième exercice. Je recopie les phrases et je remplace les majuscules et les points. يعني هنايا غادي نعاود نكتب هاد الجمل وكندير فيهم et je remplace les majuscules et les points. غادي ندير الحروف الكبيرة et les points والنقط. داكوغ. لا لاحظنا هنايا عندنا notre pays conserve les vestiges et plus grande civilisation. D'accord. عندنا هنايا شنو كتلاحظين هذا qu'est-ce que vous remarquez ici يعني هنايا عندنا ان minuscule كتبنا ان minuscule ومطلوب منا قال لك je recopie les phrases et je remplace les majuscules. يعني عندنا minuscule غادي نحاول نرجعوها majuscule. يعني احنا شنو قلنا لا phrase هي دائما toujours commence par une lettre majuscule وهنايا في هاد لا phrase هذه عندنا مكتوبه بالمينيسكول. يعني هاد نوت غادي نحاولوا ان عندنا minuscule نرجعوها بماجيسكول. notre pays conserve les vestiges des plus grandes civilisations. هنا في التالي ما عندناش لا بوين. يعني شنو خصنا نديرو النقطه. داكوغ. يعني المطلوب منا نديرو الماجيسكول وفي لا فان ديال الفراز نديرو بوين. داكوغ. هاني كتبتها عندي نوتر ان رجعتها ماجيسكول. notre pays conserve les vestiges des plus grandes civilisations. يعني درت لا بوين في لا فان ديال الفراز. يعني درت الماجيسكول في لا فان ديال الفراز درت لا بوين. يعني notre pays conserve le vestige des plus grandes civilisations. On a ici la deuxième phrase. Ma ville se trouve dans le sud du pays. يعني لا لاحظتوا هنايا عندنا ام مكتوبه مينوسكول وحنا قلنا الجمله دائما commence par une lettre majuscule et se termine à la fin par un point ou bien un point d'exclamation ou la point d'interrogation. d'accord. ومطلوب منا هنايا يعني نكتبوا lettre majuscule في la fin ديالها نكتبوا point.